Kiban? Toh that ka simak agoe wakaf. Ikut, ikut deh. Jadi meunyoe toh that simak handeuk, deuk u laén. Jadi lé geutanyoe taci usahakan droe lé tapaksa-paksa, sabab meunyoe hana tapaksa hai. Nyang gura kan? Ék taeu gob jak seumayang jamaah, taeu tok. Tatanyong lom, hai ho neujak, tapi yo deh. Gura, nyoe ureueng-ureueng droeneuh. Mendeh ureueng nyan, nyang ka lheueh geutanyoe lom. Ha, hana. Nyoe teungoh tapeugah ata nyang na lam kitab. Jadi, 'oh watée lewat ureueng geujak jamaah, geutanyoe han beuban teuh. Kiban makna han beuban, pakon han teuingat geutanyoe, pakon han ikheun lé até geutanyoe. Brok that lom. Nyan pat seumeujid, buet tan sapeue han tatem duek tangieng gob jamaah. Keucuali memang sakét teuh. Ha, ék tabeudôh, teutapi até tanyoe hana man. Meunyoe teutangieng ureueng peubuet-buet salah, kon geutanyoe ka göt that, tanyoe hana göt cit. Teutapi lé geutanyoe han galak, han teunang, 'oh watée tangieng ureueng peubuet desya. Nyan geukheun jiwa nyang mutmainnah. Jiwa nyang lagée nyan kheueh nyang geuhôi watée ka maté tanyoe teungoh. Ha, bak kuburan tanyoe watée ka tatamong dalam liang lahat, geupeutalikin geutanyoe lé beurangkasoe, watée geumulai peutalikin geukheun, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Peue arti? Wahai jiwa nyang teunang deungon ibadah. Inoe donya tanyoe teunang ngon taibadat, walaupun ibadat nyan ubit. Teutapi meunyoe hana tapeubuet, teuingat-ingat teuh. Contoh meuseu, ha, 'et wirid nyang takheun tanyoe, meunyoe teukeudi tapeupanyang, nyan sama deungon han meurumpok kheun kitab. Nyang seubeutôi jih ata nyang ka takheun-kheun lam puasa, bék takeubah lé. Aléh pih ka jeuet tahafai bacut-bacut. Nyan neukheun keudroe ata nyan. Nyan nyang ka takheun-kheun barokon, adakah ata nyan ka idong bak geutanyoe peue gohlom? Até geukheun mutmainnah, meudarah gapah geutanyoe deungon ibadat. Kiban makna meudarah gapah, teuingat-ingat teuh. Trok bak tingkat meunyoe gohlom tapeubuet mubu hai tapajoh. Nya, lagée nyan geuyue didik geutanyoe. Maka dalam tuboh tanyoe nyang teungoh geubicarakan bak geutanyoe teuntang posisi nafsu. Dalam tuboh tanyoe na peuet macam makhluk nyang geupeuduek lé Allah nyang han deuh taeu. Nyang peurtama até. Até nurani ataupun latifah rabbaniyah, meunyoe bahasa istilah jih, latifah rabbaniyah geukheun keu até. Kon até sanubari, meunyoe até sanubari, meucak lam tuboh teuh, meunyoe taplah dada, meurumpok jih ata nyan, lagée bak jantong manok sit, nyang geukheun jantong até. Óh lheueh nyan dalam tuboh geutanyoe na nyawöng, ruh geukheun. Óh lheueh nyan nyang keu lhée akal, nyang keupeuet nafsu. Nafsu nyan intang teuh geutitép lé Allah. Awal mula lagée geupeugah geutiyueb roh bak umu 120 uroe dalam kandongan, maka Allah Taala geupasoe nyawöng di dalam badan. Watée geupasoe phon lé Allah Taala lam badan, intang teuh geupeuduek phon-phon bak até cit. Dalam até sanubari nyan geupeugah lagée nyang ka geupeugah likot, meunyoe taplah na kosong, na ruhueng bak teungoh jih, nyang bak ruhueng di dalam nyan na bintik itam, artinya darah meucak. Meunyoe taplah jantong eungkot, biasa putéh di dalam. Ataupun taplah putra jantong nyang na bak manok na, jantong até keuh na. Ha, nyan meuteukadi meunyoe taplah di dalam jih nyan, Na meutitik putéh. Ha. Kon limpa, kon até. Ha, jih nyan lagée boh sanaubar, meunyoe teukeudi bahasa, meunyoe teukeudi taneuk peugét keu contoh. Nyang geuanjurkan bak geutanyoe, berusahalah jangan sampai nafsu menguasai hatimu. Jadi, na hadih likot neupeugah lé Nabi, "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Ureuëng nyang ka itusoe droe, nyan itusoe-soe Allah. Teuh ilée droe nyan nafsu. Seseorang yang telah kenal nafsunya bagaimana, maka dia akan tahu persis siapa Tuhannya sebenarnya. Meunyoe tanyoe ka taturi nafsu, nyan taturi Allah. Kiban nafsu, nafsu ipakat lawan Allah. Kiban sifeuet Allah, geuyue lawan nafsu. Kiban ciri-ciri nyang teutrok bak geutanyoe, nyang geugalak lé Allah, han galak nafsu. Nyang geubenci lé Allah, digalak lé nafsu. Nyan lagée nyan sabe-sabe. Maka geutanyoe geuyue kalahkan, geuyue prang nafsu nyoe ramé-ramé. Kiban cara taprang? Taprang deungon até, taprang deungon akal. Nafsu, ijih seubeutôi jih meukleh keudroe. Ha, syaitan hana deuh cit, teutapi syaitan nyan makhluk laén nyang jak goda geutanyoe. Meunyoe nafsu nyan ata droe keudroe teuh. Ha, ata geubri lé Allah. Geuyue mujahadah sabe-sabe. Kareuna geupeugah di likot até tabeuet lam puasa uroe nyan. Kiban neukheun di likot, neupeugah lé Rasulullah, dalam hadis, peue neukheun, "Asyaddu a'da'uka, asyaddu a'da'ika nafsukal lati baina jambaika, wa huwa ma'murun bil mujahadah wal ma'mur bi kasriha." Sebesar-besar musuhmu, wahai hamba Allah, kenalilah nafsumu yang paling parah. Nafsu terkuat nyang na bak gata, hai manusia, geupeugah lé Rasulullah, adalah nafsu gata. Kon ureuëng sampéng rumoh. Lawan geutanyoe ka ureuëng sampéng rumoh. Nang keujeuet lucu meunyoe geutanyoe tampake sabe keudroe-droe teuh. Lucu dalam pandangan meunyoe geutanyoe tameudawa deungon teutangga. Ka hana tapeugah-peugah haba ngon ureuëng sampéng rumoh. Hana tapeugah haba ngon ureuëng di likot moh. Masalah dawa, meutuka manoe. Nyan pih kon uroe nyoe barô jih. He, kon meurupah-rupah lakoe. Kon meurupah-rupah peurumoh. Aneuëk noe salah. Salah iwoe. He. Maka lé geutanyoe, sampoe ngon uroe nyoe hana tapeugah haba. I ureuëng jih beungéh keu geutanyoe, i tanyoe beungéh keu ureuëng nyan. Seubeunarnya, nyang musoh geutanyoe nyang teuh, kon ureuëng nyan. Musoh geutanyoe kon manusia. Teutapi nyang seubeunarnya musoh geutanyoe adalah jiwa droe teuh. Teukeudi na meunoe, neubeudôh ureuëng droe neupeubeungéh lôn, beungéh lôn ilôn. Nyan pat iduek beungéh, inoe kah? Até beungéh teuku ureuëng kana takheun, gata sakét até ku até ku eu jih. Berarti até nyang sakét. Nyan meunyo ka tapeugah sakét até, berarti lé geutanyoe sikat taneuk meupaké. Ci até geutanyoe bék sakét. Ci nafsu geutanyoe beugét. Watée ureuëng ipeubeungéh keudroe keu geutanyoe, watée ureuëng ikheun beurangkapeue keu geutanyoe, meunyo até geutanyoe gét, geutanyoe hana tanggap ata nyan. Hana teujadi. Nyang tukang peubeungéh geutanyoe, artinya beungéh anggota teuh sampoe trok bak tingkat tacok neubatée teuh arhom ureuëng. Babah geutanyoe takheun beurangkapeue keu gob, nyan nyang yue kheun tho até geuh. Lidah meunyo hana dipeurintah lé até, hana. Man pakon sampoe peurintah lé até nyoe, pakon ditem bri peurintah lagée nyan? Karena nafsu ka dipeurintah até. Nyan ka bahaya udeb tanyoe. Kalau hati geutanyoe sudah dikuasai oleh nafsu, maka hancurlah udeb geutanyoe untuk bahagia donya dan akhir. Bék ilée tapeugah bahagia uroe akhirat, meu donya teuh han item bahagia. Nya, meunan. Ka. Jadi, likot juga ka lheueh geupeugah, uroe nyan nyoe taulang dalam buleuen puasa, iyup nafsu mutmainnah adalah nafsu lawwamah. Kiban nafsu lawwamah? Nafsu lawwamah nyan 50-50. Santun. Kadang-kadang 50, 70. Ibadat galak, maksiet pih galak. Teuteuh ya awai meurumpok nyoe. Soe-soe ya awai meurumpok ngon. Tateubiet aneuk jak meuratéb, awai meurumpok ngon awak mupat. Cok nyan ju ilée. Meunyoe teukeudi awai meurumpok ngon ureuëng meuratéb, nyan berarti jadeh trok u seumeujid. Nyan teungoh tateubiet sidroe teuh kan, bom sabah kana bak jaroe. Musala kana bak bahu. Ka teuntée trok keunoe u seumeujid, meunyoe nafsu lawamah gohlom teuntée. Teugantung soe preh. Tinggai sagai teungoh tajak, tapreh tadeungoe, nyan punyueng tasinget. Hai eu, ikheun. Nyan ban ka ikheun hai eu, dhueb jantong teuh. Ha, meunyoe teukeudi meurumpok ngon pakat mupat, ka hana jadeh meuratéb. Meunyoe awai rumpok lé awak meuratéb, ya meuratéb. Dan tapeugah hati bak ureuëng mupat, kapreh lé beuh, kujak keunan lé siat. Até tawoe tasambong lom. Nyan geukheun lawamah. Berarti meunyoe lawamah nyan hana nyang teusisa ibadat geutanyoe. Lheueh taibadat gadôh, lheueh taibadat gadôh. Iyup lawamah, diyup lawamah adalah nafsu amarah. Kiban hi nafsu amarah? Nafsu amarah, nafsu nyang 100% dalam keujahatan. Hana teuingat keu ibadat meubacut. Hana teuingat lé geutanyoe untuk tataubat meubacut. Meuteulah tahan. Lheueh tapeubuet salah, lheueh takheun keu gob, lheueh tailanya gob, hana meurasa beuban, hana pernah meurasa beusalah sedikit pun. Maka ini dikatakan dengan nafsu yang amarah. Kesemuanya itu ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran. Sambongan inoe 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15. Baréh ke-15 lumbôi 8. Nyan sambongan inoe. Sambongan ata beungoh lam puasa ureuëng nyan. Nyoe neutanda, nyoe karena kitab kana, dan insya Allah kadang-kadang singoh na trok lom na ureuëng meuseudeukah kitab keu geutanyoe. Ha, nyan bék rugoe gob jok. Ha, na ureuëng geumeuseudeukah keu tanyoe beuet Maghrib. Ha, geuwakaf. Ha, na ureuëng wakaf kitab, berarti 'oh watée kana kitab, ha, kadang singoh ka geuba, ha, tabuka. Óh lheueh nyan neutanda, pat tapiôh eunteuk inan neutanda. Pakon tanda dak jeuet beuet nyoe hana pré. Ha, bék pré-pré beuet. Meunyoe teukeudi hana lôn beuet teutap. Ha, geugantoe lé gurée eunteuk beurangkasoe. Ha, tayue bak Teungku Jani siat. Sabab beuet-beuet hana treb, beuet dang ya azan Isya. Meunyoe ka geuazan Isya, ka deuh tadeungoe Isya ka trok, ka geuazan pat laén, nyan itu tapiôh ju. Ha, hanjeuet beuet treb-treb that. Ha, bagah that malém, bagah that geuakai. Ha. Jadi, eunteuk 'oh watée geutanyong lé gurée, até tagantoe gurée, nyang maksud jih beuna neusimak, beuna neutanda, watée tagantoe eunteuk ban geutanyong lé teungku, 'et na ka beuet, bung 45. Ha. Seupôt baroe inoe piôh. Jadi geusambong mantong. Ha. Dan hasil daripada perkataan yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan di dalam kitab Mukhtasarnya, bahwa bagi nafsu itu ada tiga martabat. Kesimpulan nafsu nyang ka lheueh geubicarakan, nyang ka lheueh geubahas lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin dan dalam kitab nyang laén, yaitu Mukhtasar Ihya Ulumuddin, na kheueh nafsu nyoe geubagi lhée. Ha, jih mangat tabeuet kitab nyoe kan, lheueh geupeugah, teuka rôn geucok lé keusimpulan. Jadi, lé geutanyoe ureuëng awam, tanyoe ureuëng gampông, geupeumudah cara. Geupeugah lé eunteuk ka meuhi panyang, nyang geuseutôb lé. Cok simpulan lé beu. Sabab meunyoe panyang aju-aju geupeugah hana geucok-cok keusimpulan, lagée bu drob daruet. Ha, teutap meurumpok saboh. Nyan meunyoe hana ipeukeujuet lé ngon. Meunyoe ipeukeujuet lé ngon, nyan-nyan tan. Na neueu bu drob daruet? Idrop ngon jaroe uneuen ipasoe lam gitiek wie ya. Icupet. Óh lheueh nyan idrop ngon jaroe uneuen lom. Ipeuduek bak jaroe wie ya. Ipasoe lam gitiek uneuen lheueh nyoe. Nyang keu nyang dua. Ha. Meunyoe ipeukeujot lé ngon, ipeugét meunan lheueh mandum. Ha, jadi kiban-kiban ni putra-putra nyang kana tamai ju ilée bacut-bacut. Ha. Martabat yang pertama dinamakan nafsu amarah. Nyang teuh nafsu amarah. Nafsu amarah kesimpulan jih adalah nafsu yang menyuruh berbuat maksiat dan berbuat segala kejahatan, dan tiada menyuruh dengan berbuat kebajikan, dan tiada menjalani dan tiada mencela atas kejahatan. Dan inilah martabat yang paling bawah sekali. Nafsu paleng brok nyang geukheun nafsu binatang. Nyang teuh nafsu binatang, nafsu nyang tak pernah hadir kebaikan. Nafsu iblih, nyan amarah geukheun. Keu maksiat han beungéh bahkan galak teuh. Keu ibadat han item galak bahkan benci. Watée tangieng ureuëng nyang ibadat nyang item sembren teuh. Nyang jak ibadat gob dumpeue gob, hana ilakée honda bak geutanyoe, hana ilakée péng bak geutanyoe, hana ipajoh bu i rumoh tanyoe, nyan tangieng ureuëng meuratéb sakét até. Nyang iduek jiôh, ha? Ikalon raduek gorden. Mumé-mé peurasaan ni. Meuratéb ju, ngat ka tamong kah lam syeuruga bah kuduek lom lam nuraka. Peue teuma, nyan sidroe. Sawa eu tan, sawa teupeu han ka thok mok. Angkat teuceuek that. Angkat jak iktikaf lam seumeujid. Peue hom? Ih, tanyoe hana tapeugah sapeue, talakée idin bak jih tan, sapeue-sapeue hana. Mengganggu hana sapeue hana, nyan geukheun nafsu amarah. Nauzubillah. Sawa teuma nafsu nyang lagée nyan? Na manusia nyang geupeugah ada manusia benci terhadap kebaikan, senang terhadap nyan nafsu lagée nyan han geubibiarkan. Nyan bahaya total. Maté han seulamat iman. Brok that. Nyan nyang phon. Yang kedua dinamakan dengan nafsu lawamah, yakni nafsu yang mencela atas berbuat kejahatan dan tiada ridha ia atas berbuat maksiat. Padahal suka hatinya akan berbuat kebaikan, tetapi belum sangat tetap hatinya itu kepada kebaikan, karena ada lagi di dalam hatinya berbuat maksiat secara batin. Nyoe geukheun lawamah. Itanyoe watée tangieng ureuëng peubuet maksiat meunyan-nyan beurigén teuh. Nyan meunyo na ureuëng meuupat, kaluat teuh. Keu buet maksiat, han tatem peubuet lé. Meunyoe teukeudi na ureuëng pakat peubuet maksiat, nyan kadang-kadang beunci até teuh. Óh lheueh nyan, untuk keubaikan ka mulai galak teuh. Teutapi dalam até cut geutanyoe gohlom ék tapeugadôh keujahatan. Mantong na rasa seunang keupada buet brok, walaupun buet brok nyan hana deuh. Teukeudi meunyo hana jiteupeue lé ureuëng, tapeubuet. Nyan lawamah cit. Nyoe na nyang hana jiteupeue pih lé ureuëng. Geutanyoe taibadat, ka taibadat, ka jeumot teuh, ka tajaga droe teuh, ka tapaksa-paksa, ka tapeugah-peugah bak ureuëng, "Hai, até neujak neuhôi lôn beuh, kadang teungeut lôn, kadang-kadang idéh ilikot lôn." Ka tapeugah-peugah meunan sabe keudroe-droe teuh. Ha, óh lheueh nyan ka tapakat ureuëng laén. Seucara zahiriah, alhamdulillah, nampak ka bèrèh. Teutapi dalam até, nyoe geukheun lawamah, lam até dih mantong na maksiat, walaupun maksiat nyan maksiat nyang tersembunyi. Kiban hi? Ujub. Nyan lagée geupeugah likot na. Ujub, putra makna ujub, hireuen droe keudroe teuh. Hai, tanyoe meurasa droe ka le phala, ka hana bèrèh gob. Barô na sibuleuen tajak jamaah, nyan ka geutanyoe paleng le phala lam kawan. Ha, sehingga igob ka 3 thon jamaah hana ipeugah-peugah. Ha, ijak, igob ka 3 thon, igob ka 3 thon siteungoh. Tanyoe barô sibuleuen, nyan pih mantong na pakeup bunak, mantong na leupah-leupah. Nyan ujub. Ujub nyan heran terhadap diri sendiri. Heran telah berbuat kebaikan. Nyan di tasaleuem lé dia meunoe. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ikheun lé até, nyan igok na itoe. Ha, bak na beuet bahu cék nyoe. Ha, nyan hana muphom igok. Nyan meuseue taduek tahiyat, ka lheueh tabeuet sabab. Ha, ka lheueh tadeungoe bak beuet. Ha, tanyoe teungoh duek tahiyat nyan phon lé até tamulai kheun, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut." Tanyoe ka meuhiroh takheun, "At-tahiyyatul," ka na tasydid. Nyan teuingat lam até teuh, ijih mantong "At-tahiyyatu" lé kheun. Ha, berarti beureh lom. Nyan hana jeuet keu buet lom. Óh lheueh nyan ka na, ha, phon bunoe geuyue ngieng keudeh tangieng di teumpat sujud. Watée ka trok, "Asyhadu alla ilaha illallah." Ka tabeuet jaroe. Na ureuëng laén peutreun lom di sampéng tanyoe. Wagoe, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dua goe peuék. Geutanyoe ka lheueh tabeuet. Tiga sagai nyang brat geuyue. Nyang geuyue tiga sagai. Keudua goe nyan hana geuyue. Tapi meunyoe tapeubuet hana bateue seumayang. Ha. Takheun di tanyoe, "Asyhadu alla ilaha illallah." Ha, dari mata idéh ka tapinah keunoe. Sabab sunat ngieng ateueh teulunjuk. Na ureuëng di sampéng tanyoe ipeutreun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dua goe ipeuék, dua goe ipeutreun. Ikheun lé até tanyoe, "Bék ka beuet lom." Ha, ilôn ka kuabeuet, ka kudoa. Jadi, sang-sang bateue seumahyang gob. Padahai hana bateue pih. Ha, nyan geukheun ujub. Bahaya nyan. Nyan meunyoe teukeudi na ujub dalam até, walaupun seucara lahé tanyoe ka taibadat, meunyoe na ujub cék dalam até, imeu'en-meu'en lagée nyan, nyan mantong geukheun lawwamah. Berarti nilai ibadah geutanyoe nyan hilang. Cukup hék teuh. Ya. Ha. Na ureuëng meunoe geuseuôt kupiah. Lagée até jingeuek mon. Ha? Ha, hai meunoe geuseuôt kupiah. Kiban geuteuju di apa ya? Ha? Jadi tanyoe mubreng-breng di laut tu. Taneuk peugah han tajeuet, nyan teungoh taduek tahiyat takeureuléng di talak nyan. Ha, ataupun ikheun lé até teuh nyan hampah. Nyan peugi nyang beutôi peugah. Nyan ku abang nyang lôn teupeue meunyoe meunoe neuseuôt kupiah, nyan han sah seumayang droeneuh. Nyang lôn teupeue pakon padok dhoe. Watée tasujud hanjeuet meulapéh. Jadi beuteuhah talak. Ha, geukheun geuh nyan, ilôn na teungku droe. Nyan iem ju. Ha, geupeugah teungku lôn jeuet, na iem ju bék lé dawa. Ha, eunteuk tapeugah lom. Tapi meunyoe taanggap tanyoe nyang ka brat beutôi, ureuëng laén salah, nyan geukheun ujub. Ujub ngon ria nyan awal mula untuk jeuet keu ureuëng teukabô, putôh-thoh deh. Phon ilée ria, makna ria pu? Tapeuleumah bak gob tanyoe göt. Sehingga ureuëng laén hana that göt, tanyoe nyang göt. Ibeudôh ria phon bak ujub. Meunyoe ujub idéh lam peurasaan, lam até, teudirui lam até. Tanyoe meunganggap droe leubeh sempurna. Watée ujub nyoe ka brat ih, jeuet keu ria. Watée imeukawen ujub ngon ria, lahé lah teukabô. Nyang ka biet-biet. Nyang ka hana tadeungoe tot lé, nyang ka geutanyoe nyang paleng beutôi. Hana lé beutôi ureuëng lah, hana lé beutôi ureuëng laén. Ha. Nyan lagée nyan adalah kesalahan. Apa duek incar ya? Apa duek incar? Pukul 8. Pah. Hana lewat 5 minit? 5 minit tu lah. Ha? 5 minit tu. 5 minit tu. Peugah untuk pukul 8 maju. Dan yang kedua, lagée contoh ria. Dan barang sebagainya, padahal tiada suka kepada maksiat yang batin, tetapi belum kuasa ia terlepas sekali-kali daripada maksiat batin. Tanyoe galak teuh hana keu ria nyan, kana? Beungéh teuh. Pakon ilée peunyakét nyoe hai minah-minah kajak hai ureuëng laén keudeh bék ka peukaru lôn. Ijak i minah lé ureuëng laén siat. Untuk ijak lé lom lagée mi ya. Ha, lheueh takeuih ija inan that teuh ka jisok-sok lom droe bak droe teuh. Ha, nyan meukareuna mantong na magnet. Mangkat mantong na makanan ni. Ha, gohlom ék tapeuikhlaih droe. Tapi treb-treb nyang tausaha gadôh. Tetapi belum kuasa geutanyoe untuk tapeuglah peunyakét nyan daripada buet maksiat nyang baten. Dan sebab itulah, terkadang-kadang, ia berbuat akan mereka itu akan maksiat yang zahir. Kemudian tobat ia daripada mencela ia akan dia, akan dirinya, dan menyesal ia akan dirinya seperti berbuat maksiat itu, dan lagi ia mencela akan dirinya pada ketika ia taksir daripada berbuat ibadat akan Tuhannya. Ureuëng nyang lawamah ka gét, tapi gohlom sempurna, gohlom sempurna gét, beda dengan mutmainnah. Kadang-kadang si geupeugah cit roh, nyoe geupeugah geuneuk peubeda, tanyoe geuneuk peuturi droe keunan. Nyoe teungoh geupeuturi droe keu droe geutanyoe. Jadi bék tahuköm gob, tanyoe tahuköm droe tilée. Meunyoe lawamah berarti nyan cit hana keubaikan. Meunyoe amarah hana keubaikan, meunyoe lawamah na keubaikan, teutapi mantong na maksiatan. Terkadang-kadang maksiat nyan dalam até. Terkadang-kadang watée han ék tapeutheun, lahé maksiat nyan. Lahé u luwa. Tapi beungéh teuh. Galak tahan. Eunteuk ka roh lé, ka lé roh peukheun maksiat, ka roh takheun keu gob. Nyan lheueh takheun keu gob teulah teuh. Ka takheun, "Astaghfirullahalazim, na peue kujak kheun keu gob?" Ha. Astaghfirullah, ya Allah. Pakon, ya Allah, lôn meuriwang-riwang bak thot. Ha. Nyan ka göt. Ha? Berarti tanyoe ka geubri keusadaran lé Allah untuk bertaubat. Meunyoe teukeudi tailah daya tapaksa droe teubacut treuk. Ha, putra nyang na keubaikan nyan taci peubuet, putra nyang na keubaikan tapeubuet, tapeubuet, tapeubuet. Insya Allah. Allah Taala tidak akan pernah membiarkan hamba dalam keuputusasaan, ha. Han geujok tanyoe lé Allah Taala dalam keuputusasaan. Ha, putus asa. Ha, han geubri meunan. Meunyoe bit tamujahadah, tapaksa, tailah daya, geutanyoe beujeuet keupada hamba nyang lagée neuhôi dalam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," beutrok geutanyoe pada tingkat nyan. Insya Allah, meunyoe ka seb syarat, Allah Taala akan neubri keupada geutanyoe keumeunangan. Ha, ka trok poh 8. Ha, untuk malam nyoe tapeuseuk nyoe ilée. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallam.